pośle od Perusinka i kręczeta od Gryzinka. Co pośle od Perusinka i kręczeta od Gryzinka. Złoży chciałka od karton i za pogola fason. Nagłowata zakapa, lew na grebęcze od mak. Nagłowata zakapa, lew na grebęcze od mak. Kukuriku głasy styga, perisej kukuriga, a macie petle czudatu i mazuczyce od złato. Na Великдень родено, ten maleце czerweno, zadobać trafiunak, istинski borak. Пухкавият козунак, пъчи за